Akaja gilip za najmoćnija ando Mrgliž. O Gospodin thaj leske romnjake. Hej, hej, hej. Oj si lesko vilo, oj si rinska ta stena. Dušman našti te peraven e Gospodines, thaj leske romnja Ivanka. Dumo dumeste zaedno, o Gospodin si najsilnija ando Mrgliž. Komandizela 100 čoveka, komandva o legendari. O Gospodin najmoćnija. A leski romni si o Sejfi, kaj kidela o pačke. Jaša šefke Ivanka. Ama, mama, mama, mama. Aki gilavav lejle amare praleske. Of, o Gospodino najdilo ando Mrgliž. Šunen, dušman, ka hal tumen, pa, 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 ka mudarel tumen e Gospodines ando Mrgliž. O, da si legendari. Isi les lovsko srce, e baro duvukako, e baro vilesko jaša, prala te familijake. A ti romni si te hurdesi to barvalipe. Sjaka majka Gospodine ražda, toj si e vlke dinak. Hajde pa Gospodin kel te kraljica sa. E Ivanka, za akaja gilip si tuke pala. Pa vardano Mrglišaka gila za. Alele o dil ave u radžu, legenda ta sijan tuga. Me dikhen andi mahala, ando Mrgliš kon si Gospodin mašinata. Jaša, jaša te romnjake, e Ivanka, oj si to vilo. Jaša, jaša Gospodin komandva 100 čoveka na dobrijat Mrgliž. Jaša pala te moćna familijake, tume sien mašini ando Mrgliž. Kana dikhe Gospodin thaj leske romnja andi mahala, pala len te peraven našti. Odole si markata koj kakva to iska da govorija. Odole si o najbare jaša pala te romnjake. Ove sasto vesto Gospodin thaj ti romni Ivanka intro. Akaja gilip si mandar, o DJ Otvorko. Za najmo